Hagen norong miyak kabangma koktumani bisingti nugima khana Indian Election Commission rok saklai remani Bharato Lok Sabha chongmari bot date bot time ongna hanoi West Tripura ngakai April 19 2024 ongna East Tripura SD seat ngakai 29 April 2024 ongnai Hagen norok joto shiwo yang West Tripura ni seat ngakai omo general seat ni sini jago hake chungje jara yang West Tripura saito tongnai SD Tiprasa rokbo general ni borok no budmarwo taya yang east phasingo jara kobuni bosong wanji bosong rokbo borok SC general phano SD reservation khajak seat ni bagai aro ST rong no borok budmaru hake norok jotono saima bayo yang West phasingo ke biplop de basana nayo ayang east phasingo ke bubagra ni bini bai kriti singh de burma BJP ni ngai basana nayo tai haike candidate rajak ta jehetu sung Tiprasa amni bagai jung West ni phanang tongde haibano east side ni jung kok salainai tini ayang east side phasingo borok bangmani butaro 1 million haike 11 lakh lai thangjak election 2019 no ara kwplai mani rebuti Tripura 4,82,000 voter by 46% voting khlaijage bo ajagao kwplai kha hake ajagani voter no nainani thangakai Tiprasa ni bising wanje bosangrok bisik bangu amo Tiprasa rok ni bagai reserve khajak seat amsuk chimisi ajagao Tiprasa rok chimi vote basai mano hake kwbangma Tiprasa lukurong no naisinglajak chongmari no vote lainani bagai jar nijini bukhani hamjakmani hake jehetu amokok sakabata kaise belaki important bubagran teyam saikhnarwana hake bubagran kwbangma borok no kok singlayo kwbangma politics ni borok bo kok singlayo tamni bagi elanchung tamni bagi BJP bai thanjakai samung khlainani bagai thang hnai hake bubagra agi kok sama tongo joto jagao no politics imported ya dophasi imported jati si imported hnai tai writing by Tiprasa ni bagai hamkrai ni bagai constitutional solution ni bagai writing o sikakai accord phana sign khlaikai borok bai samung khlainani bagai wanchungnai khlainai hne bini kok samani moting politics imported ya mane Tiprasa ni jesa party phana hamkrai nai tonghakai amosi soi kuno aro politics kere hini samani kok bini hagete kaisa je constitutional solution nai je writing by sui renai Tiprasa ni hamkrai nyo renai nei borok banyo chung thancha angnai hini samani hage central lok triparty Tiprasa rone hamkrai ni bage ekot sign khlaimani nugui mankhana amono implement bo khlaina nango tai amoni bagni bubagra wanchugo tabuk Lok Sabha election no bini bisas borok bini kok khana nai borok parliament ro thangai Tiprasa rongni hamkrai ni bage kok sainani tai Tiprasa rongni je o accord sign khlaito mani central by amona implement khlainani bagai kok sanani oma ani bukhungni kokya bubagra no soyong saitongo kwbangma media rok bai kok singjangmani yagolo bo okong no bar sawi tong kwbangma news channel bisingtwi haga amona jorasa mana singlainai tabo 19 April tai 26 April tai jorasa saimana Tiprasa ning besik hamkrai ingno tinin video amsung nong kanro video no sajake like khlaidi tai comment khlaidi nongni bukhani kok bo butui haima tong amsono hambai